Sithanda ukubingelelana zihlobo, igama lenkosi. Samukelana kusifundo sethu sakuqala kuyona le ikhota yethu yesibili, lapho siqhubeka khona sitaditsha okunye ngoJesu. Mina engikhulumayo ngo-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami ukuthi labo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi Jesu. Siyabonga umusa wokunikwa omunye umnyaka siphila sihlangana ekufundeni ngoJesu. Okhulumayo umfundisi Mila Dube. Salibonani bathandekayo, mina engikhulumayo nguSiboneni Mhlanga. Sanibonani balaleli lababukeli, igama lami nguJack Thulani Moyo. Singaba lomthandazo siqalisa isifundo sethu. Okusezulwini siyakubonga kakhulu ngokusibalela kwabaphilayo ukuze sizofunda okunye ngawe. Sicela umoya wakho engcwele asithungamele lapho singena esifundweni sekota leyo. Sithungamele from isifundo sakuqala kuze kuyofika kwesokugcina ngoJesu Kristu ngiyakhuleka. Amen. Amen. Sithanda ukubonga ithuba esibelalo. Siphuma kwenye ikotha lapho besifunda khona ngoNkulunkulu, isimilo sakhe. Sibusekile kakhulu. Ngithemba babukeli labalaleli libusekile. Ngiyalinxusa njalo ukuthi kasidingeni izipele zethu lezi sibe lazo lamaBhayibhili ethu. Lapho sifunda sibe siphenya sivula ukuthi sizwisise ukuthi kanti kutshiwoni. Kuleli khotha sizakhangela kakhulu ngesiprofethi. Sabe sikhuluma kakhulu ngesiprofethi ukuthi singasifunda kanjani, singasitatitsha kanjani isiprofethi. Sikhangela thina imifanekiso esetshenzisiweyo ukuthi ingabe isitshoni, kuyini esingakufunda. Zihlobo zami, kanti vele isiprofethi sisidingelani? Indaba simele sibe khona isiprofethi elizwini. Kungani uNkulunkulu waletha isiprofethi? Siyabonga Maforo, lelo babukeli siyabonga kakhulu. Nxa sikhuluma ngesiprofethi, ngeke sichasise ukuthi isiprofethi lilizwi likaNkulunkulu. NguNkulunkulu ekhuluma labantu. Kusuka kusisithe sibona isiprofethi ngokunye, ilizwi ngokunye, kanti isiprofethi ngokulotshiweyo eBhayibhilini okulizwi kaMlimu okusichasisela ngoNkulunkulu langalokho afisa ukuthi sibe yikho khona njengabantu abakhe. So yindlela akhuluma ngayo lathi isiprofethi, ukuthi asazise ukuthi thina singabobani, sadalwa njani, siphilelani, yena kithi uyini, njalo umhlaba lo uzaphetha njani. Yikukhuluma lathi nxa esebenzisa isiprofethi, ilizwi lakhe efinyelela abantu bakhe. Efinyelela abantu, angithi ke Jack. Okunye engikunanzelelayo ukuthi isiprofethi siyaveza uNkulunkulu njengoNkulunkulu ekutheni nxa ekhuluma into ingakenzakali ibisisenzakala, kuyaveza ukuthi lo okukhulumileyo nguye impela ophethe yonke into esiyibonayo, lo wadala yonke into. So kuyasipruvela ukuthi uNkulunkulu impela esimkhonzayo nguye uNkulunkulu, akulo uNkulunkulu. Lo mlobi engimthandayo uyayifithizela indaba yona leyo, aku-Amos ngo-3 verse ngo-7, uthi umlimi kaqali ukuhlala labantu bakhe engabambulelanga azakwenza. Uhlala esambulelayo, usebenzisa inceku zakhe abaprofethi. Bengifuna ukuthi ngithi okuthintwe ngabafowethu lapho ukuthi isiprofethi kuyindlela uNkulunkulu ahambe ngayo loluntu lonke kusukisela izolo kusiye kuphetheni kwesikhathi. Yeah. So ndlela bani esiyithetheyo mfundisi Dube eqondileyo yokutolika isiprofethi? Abanye siyadobha laphana kuphonguso kuvezwa kumbe umuntu agijime ngevesi ethile. Indlela ehlambulukileyo kumbe ethethwe libandla lensali esiyikholwayo ukuthi sitolikwa kanje isiprofethi, indlela yini? Indlela yelizwi uTimothy ayifakaza nxa uPaul ebhala ukuthi imibhalo yonke yaphefumulelwa. Yikwamukela ilizwi likaNkulunkulu kusukela embhalo wakuqala kuGenesis usiya kokuphetha ngalo sambulo. Akula lapho uNkulunkulu angazange aziveze khona engcwele. So nxa sikhuluma ngesiprofethi ukuthi ngingafica umuca okhulumayo ngingawuzwisisi, kangibale ukuthi kusukele ngaphi kuya ngaphi, kubale konke. Liyazichasisa iBhayibhili ngoba ilizwi kaMlimu livela kuNkulunkulu ofananayo, liyaveza lizichazise umuntu maseziveza ukuthi kuyini akujongileyo, ufunani ngathi. Silithathe lilonke ilizwi, angithi phela isiprofethi sonke seBhayibhili vele sisikhomba kuJesu. Ungabona sokungasasisi kuJesu, kayisiso siprofethi sikaNkulunkulu. Abathi ngesikhiwa kuthiwa should be Christ centered. Yeah, i-approach yethu is Christ centered. Ukhona lokho kwengezelela kulapha? Bengifuna ukuthi elinye ilihlo esilalo ukungezela lokho ukuthi umfundisi ukuthi ilizwi likaMlimu vele lilengongoma, lile theme eyodwa. Likhuluma ngoJesu like okutshoyo. So thina ilihlo okumele si-approache ngayo iprofesa akumelanga sehlukanise kungani ilizwi likaMlimu ngama-separate subjects, like ukuthi kulalokhu lalokhu lalokhu, but kumele ukuthi nxa silifunda vele sizwisise ukuthi i-bigger picture yikuthi umhlaba wawele esonweni, uJesu wawuhlenga. So kukho konke sikutaditshayo kumele kusithelele, kusibuyisele khona laphana kunjongo vele yelizwi. Oh yes, singayikhohlwa i-theme yethu vele empikiswano enkulu. Angithi phela siku-great controversy. Ke sikhangele lapha, Jack, kusifundo sethu sakuqala kulona leli koda. Isihloko sethu sithi izimiso zesiprofethi. Yikho esizakukhangela kulona leli viki, izihlobo ezithandekayo. Sizakhangela indinyana yokwaziwa ngekhanda, uJeremiah ngu-9 verse ngu-24. Ngizacela usibalele, Hlobo. Verse 24 ithi, "Kodwa lowo ozincomayo kazincome ngalokhu, ukuthi uyaqedisisa njalo uyangazi ukuthi mina nginguJehova osebenzisa umusa, imfanelo lokulunga emhlabeni, ngoba lezi zinto ziyangithokozisa, kutsho uJehova." Entweni zonke emabandleni azibiza ukuthi ngamaKrestu, kuthiwa bayaxabana, abavumelani, axabana ukutolikeni ukuthi umtshado uyini, kuxatshanwe ekutolikeni ukuthi uNkulunkulu kumele akhonzwe ngayiphi indlela, kuxatshanwe langosuku lokukhonza ukuthi kanti vele usuku oluqondileyo yiluphi. Kuthiwa ezintweni zonke lapho amabandla abaxabana khona kakhulu kusesiprofethini, ukuthi sitolikwe ngayiphi indlela, kucine kubangela ukuthi abanye bacine bengaselandaba, bethi asitshiyaneni la. Angazi kumbe siyakunanzele, kunjalo yini? Kusiprofethi kumi njani? Abantu abaningi nxa sibuya kusiprofethi suka sikhohle ukuthi isiprofethi kasimi sodwa, uJesu ame yedwa, ngoba ivesi thina kuko konke esibona sizincoma ngakho, asizincomeni ngokuzwisisa ukuthi uNkulunkulu uyasazi. Ungaya eBhayibhelini, kuthiwa lo othi ngiyamazi engasagcini uqamba amanga. So nxa umlimi esazi, asibeleni kuJesu osaziyo, simbuze ukuthi, "Jesu, lapha uthi senzeni?" So abantu abaningi sithatha isiprofethi njengokuthi yinto emi laphana engazwisisekiyo, elobunzima, kodwa singaya kuJesu kube lula, bese sitshiya umbhalo wakhe sifuna uJesu. Kanti uJesu lo mbhalo yinto yinye, angeke abhale abe sehluka lo mbhalo wakhe. So nxa sifuna ukuzwisa isiprofethi, asiyeni kuJesu simamukele, bese siphila sikholwa yena, uzasichasisela ngomoya kwengcwele lokho esikubalayo. Vele umbhalo, ngiyangithi mina umbhalo nguJesu ngamabala. Ungabala umbhalo, ubala uJesu ezichasisa kuwe njengomntanakhe nxa umthandile wamkholwa. Ya, siyabonga mfundisi. Ke sincedisana, angazi kumbe likunanzelele lokhu, Jack, Mhlobo. Siphile esikhathini lapho kuvuke abaprofethi abaningi. Amabandla wonke alabaprofethi, bathi kuyini khona? Yisiprofethi yini sesikhuluma ngaso? Yini okwenziwayo? Prophet zibani banyana, prophet zibani ba iba sebethungamela amabandla, amabhizimusi amani. Yikho yini kube sokuphangwa kuthiwe lina liprofethi, lina lilasiprofethi? Asincedisaneni khonapho. Engikunanzelelayo ngendaba ekhuluma ngayo ukuthi uthe uqala uthintile indaba yokuthi isiprofethi ngendlela esisifunda ngayo, ngendlela uNkulunkulu afisa sisizwisise ngayo, si-Christ centered, but abantu laba esesikhuluma ngabo baletha udumo kibo ngesiprofethi sabo. UKristu ngani ubekwe eceleni ukuthi bona bekhanye. Abantu abazwisisi uKristu, bafuna ukuzwisisa umprofethi lowu othi uzobatshela indaba zabo, okhuluma achasise ibhora, ebatshela i-ID number, into ezinjalo, ukuthi ifridge yakho ilani. Akusahambisi umuntu kuNkulunkulu ukuthi ezwisise ukuthi uNkulunkulu ujongeni ngaye, kodwa thina sesiqina ngokulokhu esilandelana lalo esithi usitshela imfihlo yethu. So kuhle kuphambanise umfanekiso wesiprofethi esisukela eBhayibhelini. Hayi, siso siprofethi vele lesi, anti siyavumelana. Yes, khathesi sifumana ukuthi amabandla amaningi. Ingozi eba khona, zihlobo zami, yikuthi ngenxa yokuthi siyaphikisana kumbe akuzwakali okuyinto lokho, sesikubeka eceleni. Amabandla amaningi akasatatitshi isiprofethi. Izingwalo eziningi esizithi ngezesiprofethi, uDaniel loSambulo, abatatitshwa. Kuthiwa kwakunganjalo endulo. Amabandla for the past 18 centuries, from ekuqaleni ku-first century kusiyafika kuma-1800s, babegxile kusiprofethi, betatitsha ilizwi. Kuyini, mhlobo, okunye okungabe kubangele khona lokho, ukuthi abantu no bangabi le interest kuprofethi? Okay. Sithe siveza isifundo lapha, sathinta ngokuthi ngesizathu sokuthi isiprofethi siyasebenzisa imifanekiso eminye engazwisisekiyo. Abantu bagcina befike kuthini, hayi mana sekubeke eceleni. And sathinta ukuthi ilizwi leli, isiprofethi sonke, sisikhangela ngelihlo le-great controversy. USathane nguye oletha yonke leyinto yokuthi abantu bayixwaye ilizwi likaNkulunkulu, ngoba anti ukwahlukana ekuchasiseni kuvele khona kule mbangela. Kuyini imbangela yokuthi sifunde ivesi eyodwa siphumele lencazelo eziningi? Yes, khona lokho kuyabe kubuya, but umbhalo lowo, nxa sivuma ukuthi kawuzanga ngengqondo yomuntu kodwa waza uNkulunkulu efunzelela abantu bakhe, kutsho ukuthi uNkulunkulu nguye okumele ukuthi asinike ingcazelo yelizwi ukuthi litshoni. So nxa sesizuza ingcazelo ezitshiyeneyo, kungani kuyasilethela ukuthi kulabanye abangabe bengela ncazelo evela kuNkulunkulu. Yikho sokuvela ukuthi lokhu kutsho lokhu, abanye beze bebona ukuthi hayi, lokhu nxa kubisa i-confusion, nxa sihle sikubeke eceleni. So at the end of the day, ku-great controversy, uSathane ufuna ukuvala ukuthi abantu bayazi intando kaMlimu. Yeah. So siphephile kuphela nxa siyachasisa isiprofethi sisebenzisa lolu kakhulu iBhayibhili, angithi phela? Siyabonga, zihlobo ezithandekayo. Kulezithembiso esizitholayo, safuna sike sikhangele lapha uMateyu ngu-24 ivesi ngu-15, silandele uSambulo ngu-1 ivesi ngu-3 lo-11 29. Lingasibhalela lapha. Okay, uMatthew 24 ivesi ngu-15 ithi, "Nxa libona kumi endaweni engcwele amanyala aletha incithakalo, okwakhulunywa ngomprofethi uDaniel, ofundayo kezwisise." Yes. Right. Ofundayo kenze njani? Kezwisise. Kazwisise. Enxa singakuhlanganisa lapha loSambulo ngu-1 ivesi ngu-3, bese sichasisa laphana. Yes. USambulo 1 ivesi ngu-3 uthi, "Ubusisiwe lowo ofundayo amazwi esiprofethi lesi, njalo babusisiwe lalabo abalizwayo bakugcine ezinhliziyweni okulotshwe kulo, ngoba isikhathi sesisondele." Akulanto emnandi njengokukhuluma ngezibusiso. Ababusiswayo kuthiwa ngabanjani lapha? Kodwa ngiqale ngalokho. Yes. Okhuluma kuMateyu laphana ngubani? 24 verse 15. Amazwi lana athi wabani, ngubani owakhuluma lapha? NguJesu. NguJesu nje. UJesu lo esimkholwayo sonke emachechi wonke, labathi zithi ngabaprofethi. All right. Uthi yena ubusisiwe, uthi nxa libona amanyala akhulunywa mbani? NguDaniel. Daniel umprofethi. UJesu sibisele emuva kuDaniel umprofethi osebhayibhilini, ukuthi indaba yakhe icaciswe nguDaniel. Okwethu lokhu akubhalwanga kwenye indawo. Uthi indaba zami ngazinika kuDaniel, lingabona ngakuthi kubhalwe kuDaniel sokugcwalisekile, ofundayo kazwisisi. So indaba isekutheni okwalotshwayo ngumlando womuntu okholwayo ukuthi akuzwisise, ngoba uJesu uthi ngakuloba ukuthi kuzwisise. Ngapha kuSambulo sithi ubusisiwe ozabala ayezwe, akuzwisise, abe sesenza. So indaba ephuma lapha ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngabantu abamukele okubhaliweyo nguNkulunkulu ekuliBhayibhili, babe sebekuzikisa bakucabangisise, bakuphile, bakwamukele, babe sebesenza khonokho. So indaba ngeyokuthi kasiyeni eBhayibhilini ngokufuna ukuzwisisa, ngingayi ngokufuna ukubuza lokuphisa, kodwa ngihambe ukuthi, "Inkosi, ngisize, ngoba wakuloba ulobela mina ukuthi ngisindiswe." Oh yes. Yeah, yebo Jack. Engikunanzelela lapho umfundisi ekhuluma ukuthi kutsho ukuthi abazwisisayo la ngababefundile ngalokho okwakubhalwe kuDaniel. Nxa wawungakwazi ukuthi uDaniel uthini, wawungasoze uzwisise lokho sokukhulunywa nguJesu ukuthi lingabona kusenzakala lokho. Bona babezabona kusenzakala bengazwisisi. So lapho ngibona ngani uJesu. Usibisele utheni bala ngikhuluma la ngoba ngizitshela ukuthi uyakwazi engikhuluma ngakho, but uma ungakwazi sokumele ubuyele emuva uyefunda ibhuku leli. Then uma usubona into zisenzakala kuwa kusasiyo nto entsha, suzwisa ukuthi kukhulunywe ngakho ngale. So siyakhuthaza ofundayo uzazwisisa ngoba efundile, kodwa ongafundanga njengakhulunywe ngumama laphana osechiya ngoba sithi lokhu akuzwakali, kuyaconfusa vele. Into sezisenzakala yibo abazasala bethithibele ukuthi kanti kwenzakalani, why abanye bephithizela mina ngizihlalele. Ufunde uzwisise. Kulesibusiso ngithi. Yes, ngicela ukutsho something khona lapho ukuthi kuyaveza ukuthi uNkulunkulu akulalutho alufihlileyo lufuhlela uluntu. So nxa esithi ubusisiwe ofundayo azwisise, kutsho ukuthi vele injongo kaNkulunkulu singaze sibone ngani kufihlakele njani, sibone ngani kusetshenziswe izinto esingazizwisisiyo njani, but injongo kaNkulunkulu ngelizwi lakho ukusinika yikuthi silifunde silizwisise. So kube sokudiliza imicabango ekhona lapha maforo ezinkolweni zesiKristu eziningi ukuthi kuthiwe usambulo uvaliwe. Uyayizwa vele khona lapha iqalisa kuvesi 1 usambulo uthi isambulo sikaJesu Kristu. So into eyambuliweyo into ebekwegcekeni. So inkohliso ehambayo yokuthi hayi lezi zinto zivaliwe emabandleni amaningi, usambulo loDaniel awufundwa ngenxa yakhona lokhu esikuvezileyo sifundo ukuthi sivule isifundo ukuthi uSathane ufuna ukugcina abantu besemnyameni, but izinto lezi kuthiwe uDaniel uJohane uJesu ngokwakhe wabuya wazovezela uJohane izinto eziyakwenzakala ekupheleni kwesikhathi. Kusitsho ukuthi thina esiphile ekupheleni kwesikhathi yitho okufanele sizifunde sizizwisise ukuze sithathe iposition leyo uNkulunkulu adinga ukuthi siyithathe ngesikhathi sokuphela. So sisengozini ikakhulu nxa sigcina lamazwi sisithi avaliwe, ngoba yes, ngoba asoze siyazi indlela, ngoba lesivuye ukuthi umfundisi uthintile siqalisa ukuthi kuyilizwi likaNkulunkulu adinga ukuthi abantu balazi. Ya, siyazi indlela. So without ukuzwisisa lezi zinto sizakwehluleka ukumlalela uNkulunkulu. Kumele kucace sizwisise, yikho kulesibusiso. Abaningi siyafunda, mfundisi, hambile emakolitshini angithi phela kwesinye isikhathi liyetaditsha iBhayibhili leli, lilitaditshe njengenoveli, icritique. Ukuthi umuntu apase. Ukuthi umuntu apase ungazwisisanga. Ya, ungatsho utsho uchasele indaba yona leyo ukuthi differences. Ngibe ngisiya lapha ukuthi uvesi 29 kaMateyu 11 olaphana naye. All right, yes. Uthi yena thathani ijoke lami lilula, alinzima. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyakwazi nxa singalithwala ijoke lakhe, yena umnene uzasinika ukuthula. Nxa sesiyabala iBhayibhili bazalwane, singabali sengani ngamabhuku awezikolo okupasa. IBhayibhili laphefumulelwa, lingcwele, linguNkulunkulu, lithongamela abantu ekusindisweni. Kumele ukuthi nxa ngisiya eBhayibhilini ngihambe lengqondo ethi Nkosi angilalutho, ngicela ukwazi. Kodwa ungahamba ulento olayo, kumbe ufuna ukuphikisa, kumbe ulombuzo, kumbe ufuna ukuthi ucubungule lawo ufake umbono wakho eBhayibhilini, awusoze ulizwi. Abesintwini bathi wona ungaqasi intaba uyayibona indwangu. Anti vele ufuna uyadinga ukuthi kulani. So ungangena eBhayibhilini lento ofuna ukuyibona uzayibona ngoba yiyo esengqondweni yakho. But ngingahamba ngidinga, ngizathola ukuthi uNkulunkulu uzangivezela. Asiyena eBhayibhilini babukele balaleli, sazi ukuthi singabantu, siyizidala, asilanto esilayo, esikudingayo yikuthi uNkulunkulu asivezele, uzakuveza khonokho. Kulento umfundisi angikhumbuza yona. uWilliam Miller, singayifunda ku Great Controversy, i-chapter ethi The American Reform, an American Reform. Ithi uWilliam Miller taditsha ilizwi ayelakho engqondweni yakhe yikufuna ukwazi intando kaNkulunkulu. So i-attitude yokuya embhalweni yiyokumele ibe ilungiswe kuqala. Abaningi umlobo usinike omunye lapho kuthiwa wathebuzwa ukuthi kungani utadisha iBhayibhili, what I'm looking for loopholes, ngidinga lapho kulokungahambelani khona. But ungayifunda kuhle Ellen G. White ubhala kwenye indawo athi ongazikiyo ekutaditsheni nguye yedwa obona ama-inconsistencies elizwini. Kodwa nxa sijula sihlala phansi silifunda ngama-principles esizawaxoxa awokuthi sithatha la lalapha sikubise ndawonye, siphume sikhiphe into eyodwa. Sizabona ukuthi iBhayibhili liyi-chain eyodwa ekhuluma evumelanayo. Bese ngithinta enye ingozi Maforo, ngithe ngifunda i-Great Controversy yathinta ukuthi kulamaKrestu amaningi kakhulu angataditshi umbhalo. Sisiya embhalweni othe ubusisi wofundayo. Kulabanye amaKrestu aya ngokuthi echechi kufundwe liphile. Bayatshelwa lokuthi lina vele lina kali ngelevu yenu ekukholweni alingeke liyichasise into le, idinga ukuthi thina esikweyinye ilevu siyichasise. So uSathane usebenza kakhulu ukuthi adisive abantu, as long angavala leli lizwi Maforo, abantu bazalahleka. So kudinga ukuthi ngidinga ukuchallenge ababukeli ukuthi kudinga umuntu lomuntu kahlale phansi prayerfully, alidinge, alisetshe ilizwi likaNkulunkulu. Yiyo umile indaba ayingena ngayo, wambulelwa izinto eziningi ezimangalisayo. Asingafundelwani ngabafundisi kumbe ngabapriest. Ngicela ukufunda isicaphuno lapha sa-Great Controversy, sichasisa indaba yokuthi ibandla asisafundi and siluzani ngokungafundi. Ithi yona, "The word of God is plain to all who study it with a prayerful heart, and no church can advance in holiness unless its members are earnestly seeking for truth as for hidden treasures." So ubungcwele singeke sibuthole uma singafundanga la. Mhlawumbe vele yinkinga vele silayo ukuthi abantu abafundi, ngokunjalo umfanekiso kaNkulunkulu kithi awukapheleliswa, ngoba lokho kumele sikuzwisise asikakuzwisisi. Yes. Ngicela usikhangelele uPsalms 139 ivesi 1 siya ku-6. UNkulunkulu ngokwakhe, sihlobo zami, kuthiwa ufuna ukuthi azwisiswe. Angithi wena ufuna simzwisise, kakufihlakalanga. Mina lawe simele simzwisise. Uthi yena kuYisaya ngo-55 ivesi ngo-9, indlela zami ziphezu kwezena, angithi phela imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, angithi phela singakuvuma khona lokho ukuthi mina lawe asicabangi njengoNkulunkulu. Yena nguye osinxusayo ukuthi sibuye kuye sizozwisisa. So ake sikhangele lamavesi ukuthi uNkulunkulu uloyisani ngathi. Engaba lamavesi, nxa bathi ivesi lethi imicabango yami iphakeme, kodwa umuntu wena lophakemeyo uyehla azonika isiprofethi sibhalwe phansi ukuthi ngiphakeme nginjalo, ngicela lingizwisise, nansi incwadi yokungizwisisa. Asamukeleni bazalwane ukuthi umlimi ulomusa, ulothando, uphakeme nguNkulunkulu ongale kwethu, kodwa abe sesehla afake okulotshiweyo athi lokhu yisiprofethi sami sokuthi lingizwisise ukuthi imbali yenu ihamba njani, lami ngiza njani kini ngilisize ukuthi lisindiswe. Yeah. Right, Psalms 139 ivesi ngu-1 kusiya ku-6 ithi, "O Jehova, usungihlolile, usungazi, uyakwazi lapho ngihlala lalapho ngiphakama, uyayibona imicabango yami lanxa ukhatshana, uyananzelela ukuphuma kwami lokulala phansi kwami, uzazi kuhle zonke izindlela zami. Ilizwi lingakabi khona olimini lwami, usulazi lonke wena Jehova. Uyangihonqolozela emuva laphambili, ubekile isandla sakho phezu kwami. Ukwazi okunje kungummangaliso, ukwazi okunje kungummangaliso kimi, kuphakeme kakhulu, ngeke ngikufinyelele." 1475 abafana be-Reality 7 bayatsho la ukuthi ungazi kahle, angithi ke God knows me, angithi ke yes. So uNkulunkulu uyasazi, usufikile kuleyo bese sihlanganisa sizikhomela. Yes. Verse 5. Yes. Mkhulu uJehova wethu, njalo makhulu amandla akhe, ukuzwisisa kwakhe kakulamkhawulo. Nanka amavesi. Ukhangela uRoma 11:33 loJohane wakuqala ngo-3 verse 20. Kula amabili kuyini esikutholayo? Ngithola uDavida ehaya ubukhona bukaNkulunkulu, ubukhulu bakhe, aphinde azibuze ukuthi ngingubani ukuthi anginanzelele, ngoba nxa esithi uNkulunkulu uyangazi, wazi ngihlezi ngisukuma ngiphuma, uthi ngingakhuluma amazwi uyabe usukwazi ngizakhulumani. Balaleli abukele, mina ngibona uNkulunkulu ozivezayo lapho ukuthi lingamphikisi nxa ngilinika ilizwi lami, ngoba mina ngilazi, mina lingakakwazi ukuthi liyenzani, ngiyabe sengikwazi. So ngenye indlela. Ngisiya eBhayibhilini ngifuna ukuyaphikisa, uyakwazi sengizophikisa. Ngisiba lemicabango yami ngengubali leyo, umlimi wathi lwani ulanda ukuthi azomphikisa, lwani ulanda ukuyadukisa abantu. So ngabathi ngabala amabandla, ngamalungu ebandla, asiyekeleni ukuba lo mlando wokuthi ngiwone kuNkulunkulu ngiphinde futhi ngidukise abanye abantu, ngoba uNkulunkulu usazi kuhle impilo yethu. Asene kuNkulunkulu osaziyo, abesesitena lo othi ngiyamazi. Nxa yena esazi, lathi singathi singamaKristu siyamazi, asenzeni ke intando yakhe, ngoba uyasazi. Senze intando yakhe. Ngabala lana amavesi amabili bese si yeah. Thank you so much. So nxa esazi uNkulunkulu, ithi yona wazi kusasa izolo. So nguyole lungelo lokusinikeza isiprofethi sonke, uyakwazi ukuthi kuyaphetha ngani, angithi uyasazi. Yebo nje. Verse 33, Yeka ukuzika kwenotho yenhlakanipho kanye lokwazi kukaNkulunkulu! Yeka ukwahlulela kwakhe okungeke kuhlolwe kanye lezindlela zakhe ezingeke zilandelwe! First John chapter 3 verse 20. Ithi lapho inhliziyo zethu zisilahla, ngoba uNkulunkulu mkhulu kakhulu kulezinhliziyo zethu njalo wazi izinto zonke. Sizwani ngaleyo verse? Yebo Jack, yebo, kuyini esikutholayo ikakhulu ngendaba yokuthi uNkulunkulu ufuna ukuzwisiswa? Anti uNkulunkulu yena uyasazi, angithi phela bekuloyisa lathi sibe njani? Sibe mazi, angithi phela wasesambulela. Singakhohlwa ukuthi sikhuluma ngesiprofethi, angithi phela wasesambulela. Kuyini esikutholayo lapha? Nanzelela ukuthi oqala asingeke vele sifike kubanga lokuthi sesizwisisa uNkulunkulu fully ngendlela yena asazi ngayo, kodwa ekuzwisisa khonokho la uNkulunkulu usipha okuseneleyo ukuthi sisindiswe. Singayehluleka ukuzwisisa konke ngoNkulunkulu. Kuleminye imibuzo esijwayele ukuba layo unnecessary, mana ngitsho njalo, engasincedisiyo ekusindisweni kwethu. Singalala singazwisisanga konke lokhu, kodwa siphe khona konke kusanele ukuthi sisindiswe ekupheleni kwakho konke. Ngikhumbula nguMoses, I believe, ofakwa edwaleni laphana, uNkulunkulu edlule khonaphana, ufaka umfanekiso ukuthi awungeke umbone ungizwisise wena ngestate sakho lesi, so ngizakupha okukweneleyo khathesi ukuthi usindiswe, then usuzambona kahle nxa sengikulungisisile, usuzambona ngokuphelela kwami. So konke okuseBhayibhilini kusenele, esikwambulelweyo kusenele ukuthi sisindiseke. Ingqondo yomuntu vele khona lokho okulutshwana akwambulelweyo kakuzwisisi, kodwa yabe efuna ukudinga okunye kwakhona azwisise mhlobo. Okay, bengifuna ukungezela lokho okulethwa nguJack, ukuthi ngidobhe indlela ezintathu kumbe ezine, indlela uNkulunkulu aziveze ngayo ebantwini. Okokuqala, uNkulunkulu imvelo, i-creation yodwa iyaveza ukuthi uNkulunkulu unganani. And yikho Psalms 100 and Psalms 19 uthi imvelo, the starry heavens, and iyaveza ubukhulu bukaNkulunkulu. I-nature yodwa iyakutshela ukuthi uNkulunkulu unganani. Okwesibili, ngibona umbhalo lo, isiprofethi lesi sambula uNkulunkulu, imbali ukuthi uhambe njani, kwathini, ungubani, kunjani, ujongeni. But i-fullest revelation kaNkulunkulu inguJesu. UJesu nguNkulunkulu, fully God, uNkulunkulu ephelele, kodwa wasesiza ngoba umuntu ulahlekelwe yikuthi uNkulunkulu njani, engenelwa yisono. So uKristu simbona ebuya egqoka ubuntu ukuze azokwambula emuntwini owele esonweni ukuthi uNkulunkulu lo olidalileyo futhi olihlengayo unjani. So ngiya ekuthini even umbhalo, so izinto zonke lezi umbhalo usivezela ucace ukuthi uNkulunkulu at the end of the day, nxa sibona impilo kaJesu, uNkulunkulu uluthando. Uyakwazi ukuthi silendlela, silemicabango emibi kakhulu ngoNkulunkulu. Sicabanga ukuthi uNkulunkulu ochuku, uNkulunkulu kasinaki, ngoba uSathane wabuye wasuggesta khona lokho ede ukuthi uNkulunkulu kuningi alifihlele khona, kuyilokho ayikho khona. But uJesu ukuza kwakhe, impilo yakhe esuka ekuzalweni eze kufavu, ubeveza ezodemonstrate ukuthi uNkulunkulu uyilokho. So yinjongo yokuthi uNkulunkulu aziwe eluntwini. uNkulunkulu aziwe, angithi be? Yes. So uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ofuna ukuthi azwisiswe, sibe mazi. Kulona leli khotha sinikezwe ithuba lona leli ukuthi sitaditshe isiprofethi, akufihlakalanga zithandekayo. Asambeni siyetaditsha. Ake sesikhangele enye indaba ehluphayo kuDaniel ngu-12 ivesi ngu-4. Kule ndaba enye ethathekisayo laphana eyenza kube lempikiswano lokungazwisisi ukuthi kanti indaba le vele ihamba ngayiphi indlela. Kuthiwa akuvale. Sicela usibalele uvesi ngu-4 mhlobo. Daniel 12 verse 4 ithi, kodwa wena Daniel vala unameke amazwi omgoqwancwadi ukuze kube okay. Mana ngiqale kathi, kodwa wena Daniel vala unameke amazwi omgoqwancwadi kuze kube yisikhathi sokucina. Abanengi bazakuya lapha lale ukwandisa ulwazi. Nansi indaba, zihlobo zami. Kanti vele thina sesithe uNkulunkulu ufuna ukuzwisiswa, ufuna ukwaziwa, nanko sokuvalwa isiprofethi. Kukhulunywa ngani? Ya, inkosi yayitshelani uDaniel lapha? Kuyini amtshela khona ukuthi kwenzakala? UDaniel unikeza umbono wembali yomhlaba. Right. NguJesu ofananayo onguye thina ufuna sibe mazi. Yes. Abesemnikeza umbono ngesikhathi sakhe uDaniel esaphila. Kodwa umbono lo ungozwa kwenzakala uDaniel engasekho. So kulabanye abayithi khathesi. So uNkulunkulu lapho uthi kuDaniel, wena okwakho yikuloba, ungaqeda ukuloba uvale. Ngoba into lezi vela uzabe ulokhu uzibuza ukuthi kuyini khona, ngoba sokwesikhathi sakho kuyasala sokugcwalisa kungasekho, wena uzakuvala kodwa ukulobile ngoba kulindele ukuyozwisiswa ngabazaphila ngaleso sikhathi. So akuvalwanga ukuthi kuzwisiswe, kodwa kwavalwa ukuthi kakusebenzi ngaleso sikhathi. So kuvaliwe, yikho ngaphansi kulosambulo 22 verse 10 ethi vula ke la mazwi lawa, ngoba sokuyisikhathi sabantu abaphilayo ukuthi bakuzwisise. Sifica ukuthi uNkulunkulu lapha kutsho ukuthi amazwi akhe wonke alotshwayo alesikhathi sokuzwisiswa. Ungabona khathesi ungazwisisi okubalayo, ungathi wena kuzwisiseki, hamba kuNkulunkulu, siyafika umzuzu lesikhathi ukuthi khathesi kuzwe, ngoba sokufanele, ngoba la usukudingisise ngengqondo efaneleyo. UDaniel wakudingisa wakhathazeka, kodwa uMlimu wathi kalale. Kodwa kwafika isikhathi-ke sabalesikhathi abaphila ngaleso abayithi labanye abaqalisa ukwesandulela, kwaqalisa ukuvuleka. Yikho sesikuchasa khathesi, ngoba sokwafika isikhathi sokuthi sikwambulelwe sikuzwisise, ngoba kuvela kuThixo. All right, Jack. Bonani uNkulunkulu lokuhleleka thile. Yes. Ukuthi ngizafananisa lesikolo, akwenza ukuthi ngingu-grade 1 uhlundumele nge-quadratic equation, ngoba ngizaduma ikhanda ngibe sengisithi maths vele zizwakali, ngoba ngiqale endaweni engayisiyo. So uNkulunkulu uvumela umuntu ukuthi efunde izinto ngokulandelana from ekuqaleni, kuyabe kulokhu kubuilda kuze kuyofika lapho ukuthi okay, khathesi lokhu sokungavuleka, ngoba usule background eyinye eyenza uzwisise lokhu esenza kukhuluma khathesi. Ngokunjalo uDaniel uvezelwa izinto ezingabe zinga-aplayi ngesikhathi sakhona khathesi lapha evezelwa lokho, kodwa later on bazakuzwisisa ukuthi into leyana yakhulunywa laphana, khathesi sesingayi-aplaya. Not ukuthi yayingezwakali really, yayizwakala, but isikhathi sasingakafiki. So uNkulunkulu wayengafuni ukufihla per se, but wayesithi ngifuna libe kwazi lokhu, but ukukuzwisisa isikho kwakho, kuzazwisiswa ngabanye ababuyayo after wena. Isikhathi sizafika lapho lenza njani? Lizwisisa khona. Kwakhulunywa ngokuthi kuhanjwa kuthiweni isikhathi khathesi i-technology se-advance kakhulu, angithi be? Ukuthi even kusetshenziswa i-archaeology sibili khathesi, kuyagejwa, abantu bekwanisa ukuthi hhayi, lokhu kuliqiniso, lokhu kwenzakala ngale indlela. So yiwama siyabonga ukuchazelwa lapha indaba yokuvalwa kwamazwi la esiprofethi. Siyavumela khathesi sekuvuliwe yini? Yeah, yeah. Isikhathi sokuphela maforo esaqala ngo-1798, anti uNkulunkulu ulethile ukuthi kuzaba lesikhathi somnyama. So isikhathi somnyama siphela, kwahle kwaqalisa ithuba lokuphela kwesikhathi. So yikho uJekha kutshoyo ukuthi lesi siprofethi besivalelwe khonokho, singesethu thina esiphila 1798 kuze kuyefika ekupheleni kwesikhathi. So uzathola ukuthi ukwanda kolwazi ku-immediate context la kwakukhulunywa ngolwazi loku-understanda isiprofethi sikaDaniel, singakakhulumi nge-technological advancement. So uDaniel umila kule ndoda okuthiwa kumele yavuswa nguNkulunkulu, esike sayithinta siveze sifunde ukuthi yataditsha. So ithe itaditsha yasisambulelwa nguNkulunkulu isiprofethi lencazelo yaso, ikakhulu ekaDaniel 8:14. Ya, yasisambulelwa. So i-knowledge, ulwazi ngoDaniel lwanda kakhulu, understand ukuthi kuyini uDaniel 7 uthini, ama-beasts athini, iyiphi indlu ezahlanjululwa kuDaniel 8:14. So into yonke yahle yaqalisa khonapho, yamemetheka ukuthi uDaniel azwisiseke. Yikho namuhla sisenelisa ukuzwisisa ukuthi sikusikhathi bani sokuphela komhlaba ngaleyo increase of knowledge eyafikayo. Oh, yes. Funa ngincedise lapha, ngithi mina kulaba abathi wena uDaniel ngamazwi kwathiwa kavalwe, hayi, asixoleni bazalwane, ngoba uNkulunkulu ofana naye uthi kuSambulo 22 verse 10, vula. Siphile esikhathini sokucina. UWilliam Miller ukuze akuthole lokhu, kuthiwa wayengumuntu wayengakholwa 12 years, wayengumuntu vele engalandaba lakhe, eleqembini labantu abasethi ama-antichrist, abangalandaba loKristu, but wasesithi eseku-34 years wazihlupha. Ngenxa yokuzihlupha wadinga iqiniso, kwasekuvuleka. Ungazihlupha ngelizwi kamlimi, akuvaleki. Umoya engcwele udinga inhliziyo ezifile. So nxapho khona zikhathaze ngoJesu, zikhathaze ngesiprofethi, ngokubhaliweyo. UNkulunkulu sewavula ngoJohane ebhala uSambulo. Khathesi isikhathi sokuzwisisa okwethu kuya kuThixo, sizehlise, uzahambula amaqiniso akhe. Ngithanda indaba yokuzehlisa. Ya. Nxa usiba kwazi ngoNkulunkulu, kufika esigabe nxa usondela kuJesu uyehla. Bonke abaduze kukaJesu, abaduze kukaNkulunkulu, ngabe ungabona usaziqayisa, usaziphakamisa, hayi mhlobo wami, ukhatshana. Ukhatshana. Yebo Jack, ngicela ungikhangelele uMateyu ngo-5:18. Uvesi 4 laphana ekugcineni ukuthi abaningi bazakuya lapha lale. Nxa uba bekhuluma lo mama ekhuluma ngoMiller owayesefunda la, ngihle ngibona ukuthi okukhulunywa lapha ku-aplaya la kuye amongst abanye abantu, ngoba ukuya lelale kwakhe yena wayesiya lelale ebhukwini, eBhayibhilini, edingisisa Amen. ukuthi ethole ulwazi. Emva kwalokho ulwazi lwabe solusanda, ngoba yena egijime waya lelale edinga amavesi, ehlanganisa, wabe sephuma lencazelo esesiyisebenzisa even khathesi. Hey. So ukuya lelale akutsho kuphela abantu begijima umhlaba wonke lani lani, but ikugijima elizwini lona leli, uthinte laphana, uthinte laphana, uphenduke laphana. At the end of it all ubusubona umfanekiso opheleleyo ukuthi oh, indaba leyo okhulunywa ngayo itsho lokho. Hence ulwazi lube solusanda. Amen. Sike siye lelale, sitaditshe ilizwi likaNkulunkulu. Angithi be sike sikhangele, anti silokho sifithizela indaba yokutaditshwa kwelizwi. Asincedisaneni lapha ukuthi kanti vele uthini kanti ngelizwi lakhe. Sitshile ukuthi isiprofethi ayisikupho ngokugijima ngechapter eyodwa kumbe ivesi eyodwa. Kahlanye amabandla amingi ngamavesi, ivesi eyodwa, ibandla limi sibili. Hayi, ayisiyo ngqondo kaJehova. Ake sikhangele la mavesi, uMateyu ngu-5:18 lo 2 Timothy 3:15 lo Luka ngu-24 27. Sike sizwe ukuthi kuthiwoni kanti ngemibhalo. Verse 18. Yes, ma'am. Ngele 5 ithi, ngilitshela iqiniso ukuthi kuze kunyamalale izulu lomhlaba kakuyi kususwa lutho emthethweni, loba ibadlana kumbe lichatshana elilotshiweyo, kuze kupheleliswe konke. Then 2 Timothy chapter 3 verse 16 ithi imibhalo yonke, okay, 15 to 17 ithi kanye lokuthi kusukela ebuntwaneni wayazi njani imibhalo engcwele engakwenza uhlakaniphele ukusindiswa ngokukholwa kuKristu Jesu. Verse 16, imibhalo yonke yaphefumulelwa nguNkulunkulu njalo ilosizo ekufundiseni, lokukhuza, lokuqondisa, lokufundisa ngokulunga, ukuze umuntu kaNkulunkulu ayilungisele ngokupheleleyo yonke imisebenzi emihle. Oh yes. Yeah. Nansi indaba, la mavesi sikhangela leyo yokugcina, uLuka ngu-24 ivesi ngu-26, funa ukuthi sikuhlanganise kuphume kuhle. Angithi be la mavesi asifundisani ngendlela yokutolikwa kwesiprofethi? Angithi be umbuzo esafuna ukuphendula lo. Luke 24 verse 27 ithi wasesukela kuMose kanye labaprofethi bonke, wabachazela okwatshiwo embhalweni mayelana ngaye. Yebo mfundisi wami. Siyabonga ababukeli abalaleli ukuthi uJesu amazwi la akhuluma kuLuka avezwa futhi kuTimothy nguPhawuli laphana ukuthi uNkulunkulu uthi umbhalo yonke iphefumulelwe, ngoba lo Jesu nxa exoxa lamadoda amaSaye esekhathazekile ngokuthi kathi uJesu uthethwe ngubani, kuthiwa waqalela kuMosi ukuthi hayi, uhlupho lwenu lina lifuna ukwazi khathesi, imbali iqalisa izolo ukuthi mina ngizabuya la. So nxa sifuna ukuthi siyamukele isiprofethi, ungami ngevesi oyibalileyo, buza ukuthi kuvelele ngaphi, singaphi, kuya nga. Indaba ngeyokwamukela konke okubhaliweyo, sikukholo. Isiprofethi lilizwi likaNkulunkulu elibhaliwe eBhayibhelini lonke. So lapha sifica ukuthi ukuthatha ilizwi kaMlimu, sithathisha konke okwalethwa kithi njengombhalo, futhi kuyasisindisa. So injongo yombhalo yikusindisa umuntu, asoyokudala inkani. Ngoba sovuka inkani, aso njongo kaThixo uthi ufuna ukuthi samukele, sisindiseke. Le Jack, uyizwa njani le kaMatthew 5:18? Uthini nxa esithi akulachathana, no iota? Mbonani, inkinga siyakhetha esikufunayo eBhayibhelini, ukuthi lokhu ku-right, lokhu asikufuni, sibe sesikhipha ezinye izinto kumbe siphonga u-sideline okwenza ukuthi lokhu sizakufunda elilanga. But ukuthi sizwisise isiprofethi ngokuphelela kwaso, njengoba umfundisi esitsho, akumelanga sitshiye lutho olubhaliweyo elizwini, ngoba konke kuyancedisa ukuthi sizwisise indaba sesifike ekucineni kwayo. Inkinga sifuna ukuyiqalela ngale, sesikhiphile ezinye izinto, ngoba omunye uzahle esukele uRevelation engafundanga uDaniel, usuphambaniseka khonaphana. So laphana siyakhunjuzwa nje ukuthi akulanto eseBhayibhilini engasincedisiyo ukuze sizwisise indaba yosindiso lwethu. Siyabonga, thank you. Akula lutho, mhlobo. Uthini uIsaya ngendaba zona lezi? Kutatitshwa njani? Ukwayithinta kodwa ngizwile lokho sifuna ukugcwala indawo. Yes, kuthiwa. Okay, ungafunda uIsaya 28 verse 10, uthi kufanele sitaditshe sithatha lapha kancane, lapha kancane. In fact, umlobo wesifundo sizuza lapha ukuthi ukufundwa kwelizwi iBhayibhili kali arranjwanga in chronological order, ukuthi izehlakalo ezisuka kuGenesis zize ziye kuSambulo zilandelana ngokwenzakala kwazo. So indlela yokutaditsha vele kufanele ibe njalo, ukuthi ngizathatha okulapha ngikuhlanganise kolulapha, ngikuhlanganise lokulapha. Ngithanda indaba ye-puzzle, ukuthi ukutaditsha iBhayibhili kufanana le-puzzle, ukuthi i-puzzle yabantwana, uyawubona i-puzzle, uJesu ephethe kumbe sesiphambanweni, umntwana esayifaka, engafaka two pieces kuyabe kungana kukaphumi kuhle ukuthi yini, afake i-third piece, fourth piece, esithi so engafaka ama-pieces wonke aphelele, kuyaphuma kuhle umpikitsho oconjiweyo laphana. So ukufundwa kweBhayibhili kunjalo, kufanele singathathi i-text eyodwa, ivesi eyodwa, sihle sigijime senze ama-conclusions, ngenxa yokuthi u-Isaiah 34 verse 16 uthe kakukho okuswela umngane wakho. So akulalizwi, akula vesi ehamba iyodwa vele eBhayibhilini. So ungabona ingani ivesi isisithi akuyidingela umngane wayo, uza kuncedisa ukuthi ukunike i-complete picture yokuthi lapho uNkulunkulu ukhuluma ngani. Ngicela ukuthi-ke ngiyithandile indlela uMiller ayefunda ngayo. Ngicela ukuthi ngiyithinte lapha, iku-Great Controversy, page 319. Kuthiwa his study was done in a regular and methodical manner, beginning with Genesis, taking verse by verse, comparing scripture with scripture, here a little, there a little, precept upon precept. Abesesithi every word, he permitted every word to have its proper bearing upon the subject under study. Whenever he met a passage hard to be understood, he found an explanation in another portion of scripture. So he studied with earnest prayer for divine enlightenment. All was clear, prophetic symbols could be understood. So osibhalela lapha uthi uMiller wataditsha iBhayibhili nge-verse by verse, angayithola ukuthi le kayisayizwisisi, ayidingele umngane engenza i-conclusion. Yeah, so yindlela okufanele ukuthi iBhayibhili itaditshwe ngayo. Umfundisi uke wakhuluma la ngendlela yokuthi nxa uvele usiya. Entabeni ujonge ule motive eyokuyadinga indwangu, vele uzayithola. So imotive yethu yokutadisha iBhayibheli, zwane kamile, yayikufuna intando kaMlimi, and wakwenza ngokuthandaza okukhulu, mhlobo. Ngasengicabanga mina indlela esifunda ngayo iBhayibhili. Mina-ke ngicabanga ukuthi sicabanga ukuthi thina umile ipuzzle leyi, ikakhulu ekaDaniel 8:14, mhlobo, ukuthi ayizwe ukuthi hayi, ingcazelo kaDaniel 8:14 yiyo le ekuDaniel 9:24 kusethu siyaphansi, ngitsho ukuqala kwayo, ukuthi azwisise ukuthi from the going forth kunika umthetho ukuthi kube nje ngale ku-Ezra. Uyakuze sikutsho ukuthi ipuzzle yayingeke iphume ngaphandle kokuthi uMoya oyiNgcwele wabhala ilizwi leli ayichasisele uMiller ukuthi, "Miller, dobha u-Ezra 7:13, nguye ochasisa indaba ye-decree, umthetho waphi." So into yonke ibidinga ukuthi sithathe ama-pieces wonke, siwafake ndawonye, sibe sesisenza-ke informed conclusion. Siyabonga. So kulokwehla sithobele intando kaJehova enkambeni zethu lapha, especially ekutatitshweni kwelizwi. Ngozi bani esebantwini bokuthatha ivesi lenye bagijime layo? Kungaba indaba yokufa, yini, indaba yosuku lokukhona, Usuku lwesabatha. Even indaba yobhabhathizo, ukugijima ngevesi eyodwa kule ngozi yiphi ungakhangelanga iprinciple? Inkulu kakhulu ingozi yakhona, ngoba kusuke kube le nkolo engekho kuzimiso zikaNkulunkulu zokuloba kwakhe, ngoba nxa umuntu engafunda ukuthi uJudas wasuka wazibophela, ume khonapho, kusho ukuthi vele uzibophela ku-right, kwakubhaliwe eBhayibhilini. Hayi, kathi kuqondile yini? Qhubeke phambili ukuthi kwakuqondile yini. So sifunda ukuthi Context. Ya, funda ukwazi ukuthi umumo lapha wawunjani, kwakukhulunywa ngani, kusitshoni, kwaphetha ngani. As umfundisi, ngicabangise enye istudy engake ngaba layo labanye amaKrestu avela kwelinye ibandla. Sasifunda ngendaba yokufa, like kuma-four state of the dead. Kule belief, kule nkolo yokuthi abafileyo bakwenye indawo kumbe sebekhule. Yazi, bangifundela uRomans chapter 6 verse 7, ithi khona lo sefile usekhululiwe esonweni, "He who is dead is freed from sin." Ye, itsho njalo. So bona iyodwa bayikhipha khona laphana, bathi itsho ukuthi wonke umuntu osefile use-right, usekhululiwe esonweni, kusitsho ukuthi usindisiwe. Ngase i-context esiyitsho ukuthi nxa sitaditsha kufanele sikhangele ukuthi vele phezulu langaphansi kwaleyo vesi kukhulunywa ngayo. Ungayikhangela uRomans 6, ukhuluma ngombhabhathizo, ukuthi kumele umuntu omdala afe, Afe. Abesebuye sithale. So sikuqaphelele, yebo, Jack. Kusho ukuthi silenkinga ukuthi ma ufika kule ndawo othi ufika kizo ebandleni, behle bekutshela ukuthi thina sikholwa lokho, uhle uvaleke ingqondo, ungasadingisisi ukuthi kahle kahle why bekholwa lokho. Mbona ngani abanye abantu babanjwa yikhona lokho, ukuthi uyafika vele uhle utshela ukuthi thina vele indaba sihamba nayo, so yena ethembeke kukhona lokhu kodwa engasazifundeli iBhayibhili, ukuthi ezwisise, okay, bathi kunje, why vele kunje, iBhayibhili lithini ngakho konke lokhu, ubusuzwisisela. So kusibisela emuva ukuthi umuntu zibalele iBhayibhili, uthunganyelwa nguMoya eNgcwele, ukuthi yena seza kusincedisa-ke ukuthi hayi, lokhu kuhlangana lalokhu ukuze indaba leyi iphume inje. Ungaphonga uthathe okukhulunywa ngabantu, but lawe hambe eBhayibhilini ngoMoya eNgcwele, lawe uzimisele ukuthi encedise lawe ukuthi uzwisise okula. Amen. Yes, mfundisi, kule ndaba esikhathazayo nxa sitatitsha isiprofethi, indaba yama-symbols, imfanekiso. Angithi be singafi khonapho, sicazula njani ukuthi lapha kukhulunywa ngento nje? Is it literal or it's figurative? Anti kezwakale ngizama ukuletha lapha. Ya, sesifuna ke sikhanyele yona le kusiprofethi. Akuthole ukuthi kule mpondo, kulezilo ama, so khonokhwana sincedisana njani? Nxa sitatitsha sazi njani ukuthi lapha sesikhuluma ngesiprofethi? Siyacela lisibambele amavesi alandelayo la kuDaniel 7 7, sabala nje 1 1, sichasise ukuthi kukhulunywa ngani, but sazi njani ukuthi lapha kukhulunywa ngani? Lo sufikile kuDaniel. Kuba lula nxa singabuyela esikutshilo ukuthi indaba yelizwi yesiprofethi isisa kuJesu. Njalo uJesu lo usinikile izingwalo ezicacile ukuthi lezi zingwalo ezazikhuluma ngesiprofethi, uDanyeli, uSambulo. Yebo, koJeremiya kuzafika okunye okuprofithwayo labo Isaya, but lamabhuku amabili asitshengisa ukuthi lapha uNkulunkulu wayeletha udaba olucacile ngemfanekiso. Umfanekiso phela uyakhuluma ukudlula amabala. So nxa uNkulunkulu wayeletha umfanekiso wesilo, nxa usukudikiza ukuthi kuningi wakhulunywa ngesilo sana ukudlula umfanekiso ukhangele. So kumele sikwazi ibhuku elikhuluma ngomfanekiso yiliphi. Nxa sifika kulo umfanekiso, sesidinga ukuthi imfanekiso leyi itsho khonokho yini esikubonayo, kumbe itsho kuningi, ngokudinga ekuqaliseni kulotshwa langapha ekuphetheni. Singami khonapho, singagijimi kuphela ngomfanekiso wodwa siwukhangele singazange sidinga ukuthi uvela kuliphi ibhuku, kwakukhulunywa ngani. Okuzasilamulela yikwazi ukuthi kuvela kuliphi ibhuku, kwakukhulunywa ngani, kusitshoni. Umlimi kasitshise emnyameni uzasichasisela. So singaba lu-724 sike sikhangele ukuthi ukugcizelela impondo vele zimelele. Okay. Uvesi 24 uthi, bengicabanga ukuthi sibala u-7 lo-24 7. Ngemva kwalokho embonweni wami ebusuku ngakhangela, kwathi phambi kwami kwema isilo sesine, sithuthumelisa, sisesabeka njalo silamandla amakhulu. Sasilamazinyo ensimbi amakhulu, safohloza esikubambileyo sakudla, okuseleyo sakugxobela phansi. Sasingafani lazo zonke izilo zakuqala. Uvesi 24 abesesithi, izimpondo ezilitshumi ngamakhosi alitshumi azavela kuwo lo umbuso. Ngemva kwawo kuzavela enye inkosi engafani laleyana awokuqala, izanqoba amakhosi amathathu. Alright. So impondo iBhayibhili selizichaza lapha ukuthi nxa kuyimpondo zimeleni amakhosi. Ungakhangela uSambulo ngu-1 ivesi ngo-16, kuyakhulunywa ngenkemba, ngithi be uye kumaHebheru ngu-4 ivesi ngo-12, ahle ayichaze ukuthi inkemba imeleni ilizwi likaNkulunkulu. Uye kuSambulo ngu-12:1, kukhulunywa ngumama, angithi be umama abesechazwa lapha kuJeremiah 6:2 lakuEfeso ngu-5:31, uthi umama lo, umama umele umlobokazi, angithi be umele ibandla, umlobokazi. So ama-symbols athile aseBhayibhilini aba lengcazelo futhi esiyithola ngathi eBhayibhilini. Engiloyisa ukuthi siku-addressele, sisincedisane kikho la, yikuthi sukwakuthinta mfundisi ukuthi singaya ku-context, angithi sincedisane, ngoba abantu kwesinye isikhathi bayagijima, sokungani sonke isikhathi othola khona kulo mama sokumele lokho. So sincedise njani ababukeli labalaleli ukuthi sibekwazi ukuthi lokhu ku-literal kutsho khona lokhu, asibali njalo nje ivesi, lokhu kwakuyisiprofethi kumbe kumele ulutho luthile? Mina zimbili indlela engizitholileyo. Eyokuqala yikuthi nxa kuyikuthi lokhu ngibe kwazi ukuthi yisimbolo, kuhle kusame kuleyo ndima okukhulunywa ngayo, kuhle kuyiphiwa ingcazelo njengayona le kaDaniel. That's why ede ngicela ukuthi sibale lo 7, ukuthi ikhulunywe ku-7 ukuthi impondo, yasiku-24 yachasisa ukuthi impondo ziyini. So yenye indlela okuhle sibone ukuthi kutsho ukuthi impondo vele yi-representation, aso literal lokhu zini nanti. Then number 2, ile kulabe kuleyinye indawo lapho i-same symbol ekhulunywe khona yachasiswa. Alright, angazi kumbe izavuma i-example yami ngeka one day is equal to one year. Anti ungayifunda lapha ukuthi 2300 days kuDaniel 8:14, nxa ususiya ichasisa ngale ku-Numbers 14, ithi ngilinika usuku for umnyaka, uyakuzwa? So ila lapho eyabe ihamba ichasiswe khona, ibisivuma ukuthi okay, if it's prophetic imele lokho, nxa kuyukuthi literal ithathwa ngale indlela. Alright, singayithatha ibe literal, thatha uphumule kuyiminyaka. Uphuma, yes, uleminyaka aphumi vele, akusachasiseki, right? Ngibona inkinga khona ukuthi kulabanye then asebezathatha unumbers. Bemhambise kubhuku elingekho prophetic. Oh, yes. Sebephuma lengcazelo eprophetic entweni engekho prophetic. For instance, ku-7 days kaGenesis senziwa umhlaba laphana, yi-7 days eziliteral. Kula prophet. But omunye sezabuya nencazelo ukuthi ngoba uNumbers uthi ilanga elilodwa limele iminyaka eyinkulungwane, esithi kutsho ukuthi uNkulunkulu wadala nge-7 6000 years, not days. Yabona inkinga khona? So ubaba uke wakuthinta ukuthi kulamabhuku vele are prophetic in nature. Daniel, Revelation, parts of Ezekiel, parts of Isaiah. Nxa ufunda lawo, yikho ngathatha-ke ama-principles lawana, ubusuwahlanganisa, usuphuma lencazelo engcono. So akumelanga sithathe i-principle siyifake ebhukwini elingayisilo. Yes, siyabonga kakhulu. Ngithemba kuyasilamulela lokhu, babukeli labalaleli, ukuthi nxa sitaditsha asambeni elizwini. Sorry, my for Singancedisana siyigoqa lindaba ukuthi ekugcineni kwakho konke esikufunayo ukuthi sizwisise mhlobo ilizwi likaNkulunkulu. Kuyini okunye nxa siyigoqa lindaba okungasincedisa ukuthi singabi lezinye indlela eziseceleni zokuchasisa iBhayibhili? No, bengifuna ukuthinta ukuthi even laso isiprofethi sakhona, mhlobo, silengxenye ezimbili. Kulokuthiwa yi-classical prophecy, eyabe ilethiwe ukukhuluma ngento eyenzakala kathesi. Then kulokuthiwa i-apocalyptic, esebenzisa ama-symbols iveze izinto eziphambili. So ngokunye futhi okumele kusincedise ukuthi sikwehlukanise ukuthi isiprofethi bani esisifundayo. Okay, ngithemba kuyasalamulela. Kakhulu. Yebo, mfundisi. Mina engingakutsho, babukeli labalaleli, asifundeni ukuthi isiprofethi ngesikaJesu. UJesu usilethela usindiso, kasoze asishiye silahlekile. Singaya kuye, simthembe, samukele ilizwi lakhe, siyaphuma sisindisekile ngelizwe esililiweyo. Prophet ngesikaJesu. Yeah, Asiyeni sure. kuJesu. Jack. Isiprofethi kumele sisivezele ukuthi uJesu ngubani. Ma ngingabona isiprofethi sesinilahla kuJesu, kusho ukuthi ngifunde enye into engasiyo siprofethi, engasiyo siprofethi. Isiprofethi sonke, njengo-Revelation esithi, ikuveza ukuthi uJesu unjani, ungubani. Yikho kumele ngikuthole at the end of i-prophecy yonke. Kakhulu, siyalikhuthaza, babukeli abalaleli, asikhangeleni ibhuku Great Controversy, upage ngu-341 kusiya ku-342. Iyachasisa ingozi ezikhona zokwehluleka ukutolika kahle indaba yesiprofethi. Mlimo lomusa kasincediseni sisungula, siyetaditsha, sizwisise lokho kanye esimele sikwenze. Okay. Asithandazeni. Baba wethu oyingcwele, othandekayo khona ekhaya ezulwini, siyabonga kakhulu sona lesi sifundo. Siphile emhlabeni ensukwini zokuphela lapho kule nkohliso eningi kakhulu, ma-human theories asengenele kakhulu elizwini lakho, kodwa siyabonga ukuthi usichasisele yona le mfihlakalo nokuthi ilizwi lakho silihendle njani, sibe sifundiswe ukutaditsha and so that we rightly divide the word of truth, siyazi imfihlakalo osibekele yona ensukwini zokuphela, siphephe ku-deception. Siyabonga ukusizwa futhi siyabonga ukusiphendula, siyabonga ukusamukelisa isibusiso sokuzwisisa intando yakho. Ngayo uJesu siyabonga, amen.